Jotono no lam soko ani channel o engkai tomong norok ani channel no subscribe khlaiya ko engkai subscribe khlai ready ang kedal job advertisement ta online information related video sanam ga phadi tini kaisa ketal notification ailainai o notification ka engkai Indian Council of Historical Research ni bokhaktei ga phadi official notification ailaina o notification no tam rijak kha omokai notification obo Indian Council of Historical Research ni bokhaktei rijak kha angkai o jaga o important instruction rijak kha candidate rok ni bagai je apply khlainai rok ni bagai o jaga o point number 3 simi se obo important o jaga o last date angkai 13 February 2023 jora tongnai application norok tomono interested tongkha angkai apply khlaina musungkhai to norok apply khlaina di 13 February 2023 ni sekang tei kwbangma important instruction norok porinai di o jaga o kwbangma post tongo angkai norok tomungno unreserved post to norok apply khlaina musungkhai sini borok apply khlaimano norok ni tomungno qualification bai mili tongkha angkai norok apply khlaina musungkha angkai o jaga o naidi library information assistant tongo obo norok nainai di education qualification rok haike no takisa tongo copy holder abo angka kaisa post no unreserved ni bagai unreserved post to sini ST rok bai apply khlaima no norok ni qualification bai mili tongkha angkai norok apply khlaina musungkhai to norok apply khlaina di takisa tongo assistant obo angkai unreserved kaisa tai ubesi khoroksa tongo o jaga o oro pay scale rijak tongo tei essential education qualification bo rijak tongo tei experience rok bo tongo norok tomungno experience rok tongkhai norok ni je qualification bai mili khe norok apply khlainai di haike no kwbangma tongo Hindi translator rok junior Hindi translator angkai Hindi typist tongo oro lower division clerk o angkai sini ST ni bagai kainai tongo salary rijaknai 19,900 ni simi 63,200 oro class 12 pass angkai norok apply khlai manai haipano kisa oro typing speed tei computer ni knowledge tongna nangnai saka MS Office tei Excel rogo angkai Hindi typist o jaga o angkai to unreserved post se norok tomungno apply khlaina musungkhai apply khlainai di oro desirable rok bo sanjak tongo norok naina di PDF no ang description o riruano tei staff car driver tongo abo bo kaisa post no unreserved angkai tai scooter driver tongo one post abo unreserved tei oro essential education qualification rok naina di norok tei kaisa tongo MTS office assistant tongo oro ongka angkai sini ST rok ni bagui kaisa reserve khlaijak oro rijaknai 18,000 simi 56,900 oro ongkai class 10 pass angkai norok apply khlai manai angkai norok tomungno interested tongkhai to norok apply khlaina musungkhai to apply khlai di ang o video ni description o link rinai apply link tei o PDF no bo o jaga o kaisa norok registration fee ma rinai oro category wise rijak tongo sini ST rok 250 tai je bwrui apply khlainai angkai to borok ni bagui angkai to nanglak oro application fee angkai no omo 13 tarik February 2023 ni sekang norok apply khlainai di tai kwbangma important instruction rok norok porinai di omo norok tomungno apply khlaina musungkha angkai norok apply khlainai di norok ni qualification bai tomungno mili tongkha angkai tei apply khlaina sekang kaham khe porinai di norok kaham khe porimani yagulo norok apply khlainani musungkhai to apply khlainai di ang PDF no description no riruana angkai o jaga o MTS office assistant tongo oro reserve khlaijak ST khoroksa angkai takisa angkai o jaga o lower division clerk oro khe kaini post tongo angkai norok tomungno apply khlaina musungkhai to apply khlai di kaisa MTS angkai class 10 pass tei LDC angkai 12 pass nangnai angkai ani channel no subscribe khlaiya ko angkai subscribe khlai di angkai jotono no hambai।